Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, mikɛ nifeemɔ srɔto ko miibɔ gbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni miitao mashow bo Ga lala ko ni kɛ bo diɛŋtsɛ obo toi lɛ ni otsui baagbo ni etsɛŋ tsɔ. Mikɛ mi diɛŋtsɛ mitsɛ kɛ bo hu otsɛ kɛ wɔ professor baaba koni ebafata he kɛha ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ, nifeemɔ srɔto ko. Wɔkɛ ofee klalo lɛ, kɛ mije lala shishi ofainɛ ni ofata he ni no ji akɛ wɔ fɛɛ wɔla. Nɛkɛ yaa lɛ, oblanyo ko ejɛ Sempe. Egbɔmɔtso fɛfɛo, ah, esumɔɔ mi wɔbɛ. Mikã shi miwɔ, ebatsɛ mi. Mibi lɛ akɛ, mɛni sane? Ekɛɛ mi akɛ, eye oya. Wɔya. Oye oya nɛɛ wɔkɛ mi yaa. Wɔya Meridian yɛ Tema, ah, mikɛ bo yaye, mikɛ bo yanu, mikɛ bo yajo ee. Obaabi akɛ namɔ gbee ŋɔɔ yɛ sɛɛ, be mli ni miila ni gbee ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ hu la yɛ sɛɛ nɛkɛ. Yoo, wɔ fɛɛ wɔtsɛ, Ajeletsɛ Ewulu Nii Adjei Klu, mitsɛ mifata he ni wɔkɛfee ŋmɛnɛ exclusive program nɛɛ. Blɔfo baakɛɛ, I'm honoured to have you on Ablade TV lɛ. Okay. Minyɛmi Nii Obodai, bo hu eko kɛ nitsumɔ akpa. Ofainɛ, yaa ee. Sɛɛ nɛɛ wɔkɛ Naa Amanua ni etee GBC, GTV ni eyala yɛ jɛmɛ ni wɔkɛbafã Ablade TV lɛ nɔ. Nyɛ fɛɛ no ji akɛ shi nyɛbajie lala lɛ shishi. Sanebimɔ wulu lɛ ji akɛ shi nɛgbɛ nɛkɛ Meridian Hotel nɛɛ ni atee ayaye, ayanu ni ajo lɛ, nɛgbɛ kwraa eyɔɔ, akɛɛ eyɛ Tema. Hewɔ nɔ ni wɔfee ji ŋmɛnɛ wɔbajwa yɛ Meridian Hotel lɛ he. Ni agbɛnɛ emli saji lɛ ni wɔtsɛ Ewulu diɛŋtsɛ ejwa wɔtoi aŋmɛ. Mi nɛkɛ mibaana Meridian be mli ni ema shi jogbaŋŋ. Shi wɔtsɛ baakɛɛ wɔ bɔ ni eji no mli. Kɛ agbɛnɛ shi ma ŋmɛnɛ. Kɛ shikpɔŋ nɔ diɛŋtsɛ ni ema ehe saji lɛ babaoo ni kɔɔ Gamɛi ahe. Hewɔ miishi misra mli maha wɔtsɛ koni eha wɔ nilee srɔto ko. Ewulu, ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ kɛha be nɛɛ. Bo hu oyiwaladɔŋŋ. Tsu nɔ ni ana nɛ, blema Meridian Hotel ni mikumba bama. No ji akɛ gbɔiatoo he. Ni blema, kɛ mikɛɛ blema, 60s amli kɛ 70s amli kɛ early 80s amli lɛ. Ni ji afii 80 amli nɛ, 50 amli nɛ kɛ afii 40 amli. Enɛ ema shi jogbaŋŋ. Gbɔiatoo he nɛɛ ema shi jogbaŋŋ. Shi ŋmɛnɛ efee tsiakai tsiakai. Nii Tɛi Ashitey kɛ wulɔmɛi, lala ni amɛfo tamɔ 74, 75 lɛ mli. No mli lɛ Meridian ma shi. Ŋmɛnɛ efee tsiakai tsiakai. Oblanyo ko ni ejɛ Sempe. That's right. Egbɔmɔtso fɛfɛo, esumɔɔ mi wɔbɛ. Mikã shi miwɔ, ni ebatsɛ mi. Mibi lɛ akɛ, mɛni sane? Ekɛɛ mi akɛ, eye oya. Oye oya nɛɛ wɔkɛ mi yaa ee. Wɔya Meridian yɛ Tema. Mikɛ bo yaye, mikɛ bo yanu, mikɛ bo yajo ee. Oh, wow. Oye oya nɛɛ wɔkɛ mi yaa ee. Wɔya Meridian yɛ Tema. Mikɛ bo yaye, mikɛ bo yanu, mikɛ bo yajo ee. Ina bɔ ni ashi lɛ nɛ. No mli lɛ, Africa naagbee, West Africa, abɛ gbɔiatoo hotel ko ni efee Meridian Hotel. I see. Shi kɛ wɔbaawie Meridian nɛɛ he lɛ, Tema, ni ji Tɔmaŋbii, Tɔmaŋ. Ni amɛtsomlo ni amɛbato ŋmɛnɛ he ni wɔle akɛ Tɔmaŋ. Amɛhi he ko ni atsɛɔ jɛi Jatabu. Jatabu. Ni Jatabu lɛ ni amɛhi lɛ, eyɛ ŋmɛnɛ he ni atsɛɔ Community 3. Hewɔ kɛjɛ Jatabu lɛ ni amɛkpla kɛbaje biɛ. Ni nɔ ni tsɔɔ nɛɛ, yɛ akɔntaabuu mli anyɛɛɛ ale be pɔtɛɛ, ejaakɛ efee afii 600, more than 600 years ago. Ni amɛshi Jatabu lɛ kɛba biɛ, Temamɛi. More than 600 years ago. No hewɔ ni amɛbahi biɛ, Temamɛi ajemawɔŋ ni amɛjaa, eko yɛ biɛ. Ni ji sajo nɔ ni amɛshi nɛɛ. Ona, amɛblema jemawɔŋ ni sajo lɛ. Sajo lɛ bɛ blɔfo mli lɛ baobab. Baobab. Oh. Shi enɛ jeee tso folo ni. Nɔ ni ma shi lɛ jeee tso folo ni. Nɔ ni hewɔ ni jeee tso folo ni lɛ, Eba lɛ akɛ Osagyefo Doctor Kwame Nkrumah ni abaafee harbour. Ona, he ni harbour yɔɔ, faa yɛ jɛi. Tema maŋ faa ko yɛ jɛi ni amɛheɔ. Ni faa enyɔ boteɔ harbour mli lɛ. Ni eba lɛ akɛ ni abafee nɔ ni blɔfo kɛɛ feasibility studies lɛ, bɛ esa ni harbour aba biɛ, ni Tema mɛi yɛ biɛ. Wɔkɛ harbour ba biɛ, bɛ nɔyaa ni development baaba biɛ. No hewɔ bɛ esa ni ajie Tema mɛi yɛ biɛ he ni wɔyɔɔ nɛɛ. Wɔ he ni wɔdamɔ nɛɛ nɔ mli lɛ ji Tema mɛi shikwɛɛhe. Oh, biɛ amɛ. Tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ abaakɔ lɛ akɛ Teshie mɛi hu yɔɔ Teshie he ni amɛyɔɔ nɛɛ, ni La mɛi hu yɛ he ni amɛyɔɔ. Tema mɛi hi biɛ ni aahu kɛyashi Nkrumah kɛɛ ebaafee harbour. Hewɔ bɛ esa ni ejie amɛ yɛ biɛ. Hewɔ be ni ekɛɛ ebaajie amɛ, Tema mɛi amɛkɛɛ amɛyaaa. Amɛmamɔ tsui yɛ biɛ, su tsui. Ona, fɛɛ sɛɛ amɛmamɔ blɔki tsui, ejaakɛ be ni ebaajie amɛ 1960, amɛ tamɔ 60 years ago ni ebaajie amɛ. Afii 60 kɛ nɔ ko nɛ ni eba, no mli abɔi blɔki tsui mamɔ. Hewɔ blɔki tsui yɛ biɛ kɛ su tsui. Amɛkɛɛ amɛyaaa. Ekɛ bulldozers ba. Ni ababɔi tsui lɛ kumɔ ni gbɔmɛi hɔ mli. Shi dani ebaajie amɛ, eyamamɔ tsui komɛi eha amɛ. Yɛ ŋmɛnɛ ni atsɛɔ New Town loo Tema maŋhiaŋ, Nkrumah mamɔ tsui komɛi. Hewɔ bɛ no mli lɛ kɛ akɛɛ Tema, Tema ni ale lɛ ji biɛ nɛɛ. Biɛ ji Tema. Ni agbɛnɛ bɛ abakɛɛ kɛ atsɛɔ ni maŋhiaŋ kɛ krokomɛi. Dabi, biɛ ji Tema. Shikwɛɛ Tema diɛŋtsɛ nɛ. Maŋ ko bɛ he ko dɔŋŋ. Bɛ maji krokomɛi ni yɔɔ kɛfata enɛ he ji, kɛ makɛɛ, abɛ he ko, fɛɛ sɛɛ dani Tema nyo ko yahu ni atsɛɔ lɛ Nii Adjei, ni akɛɛ Naa Adjei maŋ. Ashai ko hu yahu, ni akɛɛ Naa Ashai maŋ. Ni ana Zenu, ana Kubeko, shi fɛɛ Tema akrowai kɛ nibii. Oh, Tema shikwɛɛ bii komɛi yahu yɛ jɛi. Shi biɛ ji Tema. No hewɔ, nɔ ni ba ji, Osagyefo Doctor Kwame Nkrumah ni kɛɛ eshwie amɛ, amɛkɛɛ amɛyaaa. Ni ekɛ bulldozers lɛ bɔi tsui lɛ kumɔ kɛ amɛnɔ shwiemɔ. Ona, mɛi komɛi, miwie akɛ Nkrumah eshwie amɛ. Shi e-relocate amɛ. Nyɛfainɛ, kɛ eshwie amɛ, kɛ mɔ ko yɛ tsu mli ni okumɔ tsu oshwie nɔ, jeee shwiemɔ oshwieɔ lɛ. Ni no hewɔ ni akɛɛ amɛya, tsui lɛ ni amamɔ lɛ jeee ehiii. Esaaa gbɔmɛi ahiɛ. Ama tsui lɛ nɔ ni blɔfo kɛɛ compound house. Ni tsui lɛ yɛ mli kpabi kpabi tamɔ kpo tsui. Kuntso. Kuntso bɛ he. Ni emamɔ public toilet. Obaaje kpo yɛ shia dani obaaya kuntso naa. Ona, hewɔ amɛkɛɛ dabi. Shi kɛ nakai amamɔ tsui lɛ jogbaŋŋ aha amɛ. Hewɔ ni abɔi amɛshwiemɔ ni amɛtee. Hewɔ alala la ko po ni akɛye Tema maŋ he fɔ. Tema mɛi ee, katapila eshwie nyɛ ee. Kɛ nyɛhe lo ee, nyɛwoa nyɔmɔ ni ajɔ ee. Ona, hewɔ kɛji ala akɛ katapila eshwie amɛ, no tsɔɔ akɛ abashwie amɛ. Kɛji Nkrumah ebashwie amɛ kɛtee lɛ, ni Nkrumah fee nitsumɔ he ko, eto nitsumɔ he ko shi ni atsɛɔ lɛ Tema Development Corporation, koni amɛkwɛ ni a-develop Tema, loo Tema aya nɔ. Tsui amamɔ kɛ nibii, nitsumɔhei kɛ nibii fɛɛ, bɛ esa ni amɛkwɛ, agbɛnɛ amɛkwɛ shikpɔŋ. Ni Tema shikpɔŋ nɔtsɛmɛi yɛ he. Tema mɛi ji nɔtsɛmɛi. Shi Nkrumah na hewalɛ ko ni atsɛɔ lɛ executive powers. Hewɔ executive powers nɛɛ, nɔ ni yɔɔ sɛɛ, blɔfo tsɛɔ lɛ executive instruments. Hewɔ Nkrumah yɛ hegbɛ yɛ nakai mla naa ni ekɔ shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ ni esumɔɔ, ni ekɛwoɔ government lɛ shishi. Hewɔ Tema maŋ shikpɔŋ Nkrumah kɛ nine fɔ̃ fɛɛ nɔ ni ekɛwo TDC shishi, Tema Development Corporation. Fine. Nkrumah bɔ mɔdɛŋ akɛ ekɛ harbour ba biɛ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ obi Internal Revenue Service nitsulɔ ko, ebaakɛɛ bo akɛ shika ni ji tax loo toll ni amɛheɔ yɛ Ghana nɛɛ fɛɛ, nɔ ni amɛnaa yɛ Tema harbour, efee mlijɔɔ 150,000. Kɛ abua fɛɛ naa, jeee jɛmɛ pɛ, customs, shika ni jɛɔ Tema kɛbaa bianɛ ni wɔta shi nɛɛ, jeee shika bibioo yɛ harbour hewɔ kɛ nitsumɔhei ni ato. Shi ona, ni Osagyefo Doctor Kwame Nkrumah fee TDC lɛ, ni ekɔ shikpɔŋ, shikpɔŋ nɔtsɛmɛi yɛ he. Hewɔ eto TDC shi ni ekɛ mla fɔ̃ nɔ akɛ amɛ amɛkwɛ shikpɔŋ, Tema shikpɔji fɛɛ nɔ ni aha amɛ hewalɛ. Akɛ amɛyɛ gbɛ ni amɛkɛ shikpɔŋ feɔ enɛ, loo amɛkɛfeɔ enɛ, loo amɛkɛ ni kɛ shikpɔŋ hu ni nitsumɔhe ko ni amɛbaakɔ, amɛ amɛsa ni amɛkɛha, ni ji TDC. Hewɔ baahe hewalɛ yɛ shikpɔŋtsɛmɛi adɛŋ. Aheee amɛdɛŋ, Nkrumah heee amɛdɛŋ kwraa. Ni akɛha TDC. No ona, Nkrumah batsu nii kpakpa shi nakai TDC nɔ lɛ ahuntoo sane. Hewɔ kulɛ sane eba lɛ akɛ TDC lɛ, amɛ powers loo hewalɛ ni amɛhiɛ, Nkrumah kɛ bibioo po aha nɔtsɛmɛi, ni ji shikpɔji atsɛmɛi, akɛ kɛji TDC kɛ shikpɔŋ ko baaha, esa ni ebi shikpɔji atsɛmɛi agbɛ loo ekɛ amɛ ata shi. Agbɛnɛ hu kɛ ekɛ shikpɔŋ ko baaha, shika ni baajɛ mli aba, nɔtsɛmɛi amɛnɔ mlijɔɔ 100,000 loo 10%. Ona, hewɔ esa ni afolɔ ajaŋkai komɛi. Kɛ akɛ afolɔ ajaŋkai komɛi, esa ni aha amɛ absolute power. Okay. Ni ji hewalɛ nɔ ni da fe fɛɛ ni eko ejɛ he ko eba. ni amɛhiɛ hewalɛ fe fɛɛ yɛ Tema. Shi kulɛ makɛwo amɛdɛŋ. Hewɔ mɛi ni ji shikpɔji atsɛmɛi, amɛbɛ hewalɛ ko. Hewɔ amɛyɛ shikpɔŋ nɔ kɛkɛ. Ona. No hewɔ nakai nɔŋŋ ni Osagyefo Doctor Kwame Nkrumah fee lɛ, kulɛ esa ni TDC akɛ amɛ develop Tema. Hewɔ esa ni aha amɛ lifespan. Akɛ 50 years loo 60 years lɛ, esa ni amɛ develop eta. Amɛgbe amɛnitsumɔ naa. Eyɛ bianɛ, TMA eba, Tema Municipal Assembly, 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 assembly. But nɔ ni amɛtsuɔ, assembly sɛɛ baanyɛ atsu. Esa ni aha amɛ lifespan, aha amɛ lifespan. Hewɔ ŋmɛnɛ, amɛ develop, nɔ ni akɛ amɛbaatsu, amɛtsu eta. Shi agbɛnɛ, he ni ajie Temamɛi kɛtee lɛ, kɛ ojɛ jɛmɛ ni oba Anaigbe, obaafo faa. Faa, atsɛɔ lɛ Tsemu. Ni kɛ otee nɛkɛ gbɛ hu lɛ, faa lɛ atsɛɔ lɛ Gao, hewɔ amɛhɔ teŋ. Ehiii amɛ he ko yaa. Ni agbɛnɛ hu lɛ, Nkrumah kɔ amɛ kooyigbɛ ni ekɛha VALCO. VALCO, Volta Aluminium Company. Hewɔ ehiii amɛ kooyigbɛ yaa. Ni ehiii amɛ nɛkɛ gbɛ hu yaa, Gao yɛ jɛi, ni nɛ hewɔ he ko kpɔnɔ. Ni Temamɛi hu lɛ, amɛ hu, amɛta shi amɛmiikwɛ. Ni ayigbɛmɛi komɛi ni amɛba, ni amɛbabɔi wuo yaa. Ni amɛ hu amɛbɔi shikpɔŋ kɔmɔ. Hewɔ kɛji otee wuoyigbɛ, he ni Awudum yɔɔ, eko nɔ nɛkɛ, akɛ yuu. Wɔnyɛmimɛi Ewe loo Ayigbemɛi, amɛsɔŋŋ. Amɛwooo agboteŋ po amɛhaaa mɔ ko. Amɛyɛ jɛmɛ bianɛ. Ona, no hewɔ, kɛji bianɛ ni shikpɔŋ ko yɛ Tema, shikpɔji atsɛmɛi, jeee amɛji nɔtsɛmɛi, TDC ji nɔtsɛmɛi. Ejaakɛ amɛheɔ dutɛ, ni ji duty, loo adɔde. Amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ shikpɔŋ. Hewɔ Bankuma, nyɛsɛɛ nɛɛ, nitsu, ni nɛ, ayafee oil refinery yɛ jɛi. TDC amɛkɛ shikpɔŋ ha. Kɛji Temamɛi onukpai komɛi nine yɛ mli lɛ, no lɛ mile. No lɛ mile. Kɛji amɛ onukpai komɛi anine yɛ mli. Bɛ nyɛtsɛmɛi, nyɛnɔ nyɛbua bɛ ko akɛ kɛjɛ shia hɔɔ, ji nɔ ko nɛkɛ. Shi kɛji ayafee ni aho mumɔ mli yɛ jɛi, no lɛ private, jeee amralo. Kɛji amralofoi lɛ hu lɛ, no hu, shi nɔ ni wɔna wɔle ji, maŋnyo ko ni hiɛ eshika ni ekɛ amralofoi lɛ tsa yaa. Fine, nii kpakpa ni, nii kpakpa, shi nɔ ni jɛɔ mli eba, shika ni jɛɔ, esa ni Temamɛi aye eko. Esa ni amɛye eko, akɛ tsɔnetsɛ yeɔ tsɔnema, tsɔnetsɛ yeɔ tsɔnema. Ŋmɛnɛ akwɛ Tema shikamɔ. Maŋ hiaŋ, he ni shikwɛɛlɔ lɛ yɔɔ. Wɔtee jɛi, ona okpotsu lɛ bɔ ni amamɔ lɛ. Ona, no hewɔ ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ Temamɛi anii efee mɔbɔ. Ejaakɛ he ni amɛyɔɔ diɛŋtsɛ bianɛ, Tema he ni wɔyɔɔ nɛɛ, shikpɔŋ eta yɛ biɛ. Hewɔ agbɛnɛ, nɛkɛ TDC amɛtee jɛmɛ gbɛ hu. No hewɔ he ni Tema shikwɛɛbii yɔɔ, kɛkɛ akɛha nitsumɔ he ko kɛgbɔi. Ni amɛhiɛ hewalɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, Community One. Ona he ni wɔdamɔ nɛɛ, bianɛ afee biɛ Community One. Aahu kɛtee Kasin nɔ lɛ, Community One. Community Two yɛ nɛkɛ gbɛ. Ona Community Three tsa nɔ, kɛkɛ Community Four yɛ Community One sɛɛ. Tsui ni Nkrumah mamɔ yɛ jɛmɛ fɛɛ self-contained. Shi nɔ ni emamɔ eha Tema shikwɛɛbii lɛ jeee self-contained. Community sɛɛ self-contained, two bedroom, three bedroom, self-contained, eko bɛ ni ayɛ tiafi tugbuu yɛ jɛmɛ, amɛbɛ tugbuu. Shi kɛ otee Tema, tiafi ni atsɛɔ lɛ tugbuu lɛ, no amamɔ aha amɛ. Shikulɔi lɛ, ona, agbɛnɛ hu lɛ nɛkɛ, nii nɛɛ, quarters kɛ nibii nɛɛ. Kulɛ Tema shikpɔji atsɛmɛi, esa ni aha amɛ eko. Akɛ shi oo, kɛ amamɔ 10 nyɛnɔ ekome, kɛ amamɔ 10 nyɛnɔ ekome. Ona, shi ebaaa lɛ nakai. Hewɔ ŋmɛnɛ he ni wɔdamɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, miiwie kɛ tsui he ni esha mi akɛ ajie Temamɛi yɛ biɛ. Melcom, etsuru lɛ ni ona yɛ jɛi, Melcom, ona, Melcom. Ajiasare sɔlemɔ tsa nɔ. Ona, Commercial Bank nɛ, Commercial Bank. Ona, kɛ otee nɛkɛ Zenith Bank, eyɛ biɛ. Ona, restaurant yɛ biɛ nɛ. Standard Chartered, no ji tsu nɛɛ ni ma shi lɛ. Ecobank tsa nɔ. Fɛɛ TDC kɛha. Shikpɔji atsɛmɛi, amɛnine bɛ mli. Ni amɛnaaa agboteŋ 1 cedi po yɛ mli. Ona, wɔkɛɛ akɛ a-develop Tema, the indigenes must be involved, especially the traditional leaders. Okay. Shi Nkrumah ehe amɛdɛŋ outright. Ejie amɛnine ni ebɛ amɛ kɛ mɔ sɛɛ blɔ. Ni bianɛ, esa ni agbɛnɛ majiatsɛmɛi, hiɛgbelemɔ eba, amɛbi nii. Nyɛbia nii akɛ enɛ kɛ enɛ, mɛnɛmɛi amɛnitsumɔ amɛgbe naa. No hewɔ esa ni agu. Ona, agu, blɔfo kɛɛ a-disband, amɛ, mɛni amɛtsuɔ. Nɔ ni wɔna ato lɛ, afee harbour. Amamɔ Commercial Bank, ama nɛkɛ, ama nɛkɛ, ama nɛkɛ, quarters lɛ, ama ata. Koni shikpɔji lɛ ni eshwɛ, akɛha nɔtsɛmɛi. Shi Nkrumah ha lifespan, ehewɔ amɛmiitsu lolo. Eji wala sane, namɔ wieɔ kɛha Temamɛi, namɔ wieɔ ehaa nyɛ. No ji akɛ, eŋɔɔ wɔnaa akɛ wɔtsɛ kɛ wɔ etsɔ wiemɔ nɛɛ mli ni, ni emɔ naa ekɛɛ, ebiɔ ni Temamɛi nyɛ, nyɛbiɔ saji, ni nyɛteɔ shi, ni nyɛfaa nyɛjwetri he, ejaakɛ, kɛ oba Tema maŋ he a, bɔ ni naa jɛmɛ shikamɔ, ejeee nɔ ko ni eyɛ hiŋmɛi nɔ. Hewɔ ji wɔshwe akɛ, abaate shi bɔ ni sa, ni afa nane yɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ he, ni nɔ ni sa nyɛ, ni no ji akɛ shi akɛha nyɛ. Wɔmiida wɔtsɛ shi akɛ ekɛ wɔ eye be nɛɛ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔkase nibii enyɔ, bɛ blema Meridian Hotel lɛ, taakɛ maŋsɛɛ fɛfɛo nɛɛ kɛ elala kɛ ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ ni asho eha wɔ. Kɛ agbɛnɛ akɛ shikpɔŋ nɔ ni ema hu lɛ, bɛ eji ancestral land, blema shikpɔŋ kɛha Tema shikwɛɛlɔi ni ajie amɛ yɛ jɛmɛ, kɔla akɛ ajie la amɛ yɛ he ni amɛyɔɔ amrɔ nɛɛ ni akɛ amɛ yaa Madina aloo Adenta gbɛ eko. Ni nɔ ko kroko miiba ebakɔ amɛ shikpɔŋ, aloo Nungua mɛi ni ajie amɛ yɛ Nungua he ni amɛyɔɔ amrɔ nɛɛ kɛ amɛ major traditional installation, te obaafeeli oha tɛŋŋ, nakai eko akɛjie nyɛmimɛi Temamɛi, ni ŋmɛnɛ kɛ oba nɔ kome ni yɔɔ he odase ji, bɛ shajo lɛ ni ma shi lɛ tso lɛ, ni akɛɛ jeee tso folo, shi eji amɛkusum nifeemɔi ashihilɛhe ni ona akɛ afo he, taakɛ Gamɛi miifo amɛnibii ahe kɛ klala yɛ ni ha he. Hewɔ nyɛhaa wɔkã he, wɔbaa nibii ni feɔ wɔ akɛ Gamɛi, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ, ni sɛɛbii akabashwa wɔ. Mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong, ni mikɛ Joshua Tawia Adom kɛ Rosemary Kɔkɔ Anyigba. Nyɛtswaa ni omanye aba.